الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou finn ariv 37em hadith de Arbaoun an-Nawawiyya. Touzour nou lir hadith epi nou get bann explikasion ki ena pou done. عن ابن عباس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anh, li pe raport depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pe raport depi Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك. Sertennman, Allah, li finn ekrir bann bon aksion e bann move aksion, ثم بين ذلك, answit li finn explik sa kitsoz la. فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة. Selwi ki finn pans pou fer enn bon aksion, li finn fer lintansion pou fer enn bon aksion, answit li pa finn fer sa aksion la, Allah ekrir opre de li enn aksion ki konple. Allah ekrir opre de li enn aksion ki konple. وإن هم بها فعملها كتبها الله عز وجل عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. E selwi ki finn fer lintansion pou fer enn bon aksion e li finn fer sa aksion la, Allah ekrir opre de li 10 aksion, ziska 700 aksion so rekonpans, e li depas sa, li miltipliye sa ankor boukou plis ki sa. وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة. E selwi ki finn pans pou fer, finn fer lintansion pou fer enn move aksion, e li pa finn fer sa move aksion la, Allah ekrir opre de li enn aksion, enn bon aksion konple, enn bon aksion kamila, konple. وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. E si sa dimoun la, li finn pans pou fer enn move aksion, e li finn fer sa aksion la, Allah ekrir enn move aksion. Allah ekrir enn move aksion. Hadith raporte par Imam Bukhari e Imam Muslim. Donk, nou get explikasion de sa hadith la. Premierman, Abdullah ibn Abbas, nou finn fini get bann detay biografik oparavan, sete kouzin di Profet sallallahu alayhi wa sallam, e li ti koni kom Tarjuman al-Quran, selwi ki interpret Quran. Allah finn donn li boukou konesans de Quran, li ti mufassir de Quran. Abdullah ibn Abbas, li pe raport depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe raport depi Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir sa hadith la, se enn hadith qudsi. Se enn hadith qudsi. Parski Allah Ta'ala ki pe koze de sa hadith la, e le Profet pe raport sa parol la. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, إن الله كتب الحسنات. Allah finn ekrir bann bon aksion. Alor, azordi, inshallah, nou get lexplikasion bazan lor Sheikh Uthaymin, so explikasion. E li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman, Allah, li finn ekrir bann aksion, vedir li finn ekrir dan destin, dan qadar, dan Al-Lawh al-Mahfouz. Allah finn ekrir tou bann aksion ki dimoun pou fer. E Allah osi inn ekrir rekonpans de sa bann aksion la. Toulede Allah inn ekrir. Allah inn fini ekrir ki bann aksion dimoun pou fer e ki rekonpans oubien pinision sa dimoun la li pou gagne bazan lor sa aksion la. Tousala finn fini ekrir dan Al-Lawh al-Mahfouz. Answit, وبين ذلك، ثم بين ذلك. Donk, إن الله كتب الحسنات والسيئات. Sertennman, Allah inn ekrir bann bon aksion e bann move aksion. Sertennman, Allah inn ekrir bann bon aksion e bann move aksion. Toulede finn ekrir. Kan pou arive, kisannla ki pou fer sa bon aksion la oubien sa move aksion la, e ki rekonpans oubien pinision sa aksion la pou amene. ثم بين ذلك. Answit, Allah finn explik sa kitsoz la. Vedir nou pou trouve, Allah finn explik kouma li rekonpanse, kouma li retribie bann dimoun bazan lor zot bann aksion. Aster explikasion koumanse, kouma Allah li rekonpans enn dimoun. فمن هم بحسنة, Selwi ki finn fer lintansion pou fer enn bon aksion, فلم يعملها, answit li pa finn fer sa aksion la, كتبها الله عنده حسنة كاملة. Allah ekrir enn aksion o konple. Enn dimoun inn fer lintansion pou fer enn bon aksion. Apre, li pa finn fer sa aksion la. Li pa finn kapav fer sa aksion la. Allah ekrir pou sa dimoun la enn aksion o konple. Alor, la, nou get kouma Sheikh Uthaymin, li explik kouma Allah Taala, li rekonpans dimoun ki pans pou fer bon aksion, inn fer lintansion. Li dir ena trwa diferan sitiasion, trwa diferan sitiasion. Premie sitiasion, enn dimoun, li'nn fer lintansion pou fer enn bon aksion, e li fer lintansion pou fer enn bon aksion, e li finn pran tout le mezir pou li fer sa bon aksion la. Allah pou ekrir pou li rekonpans konple, mem li pa finn kapav fer sa bon aksion la. Enn dimoun, li pans pou fer enn bon aksion, me li pa finn resi. Kan li dir li pans pou fer bon aksion, li fini prepar li, li fini fer lintansion ferm, li fini pran mezir pou li fer sa aksion la, me selman li pa finn resi. Alor, Allah donn li rekonpans konple. لقول الله تعالى, akoz Allah dir dan Koran, enn prev ki li mansione lor la, ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فوقع أجره على الله. Dan soura An-Nisa, verse 100. Selwi ki sorti so lakaz pou li fer hijra. Hijra, se kit enn landrwa pou al enn lot landrwa pou kapav viv Lislam. Parey kouma bann sahaba ti fer, sorti Makka, sove akoz persekision, kit Makka, al dan Madina pou kapav pratik Lislam laba. Selwi ki sorti depi dan so lakaz, li fer hijra ver Allah e so Rasoul. ثم يدركه الموت. E an semin, lamor finn zwenn li, oubien lamor finn zwenn li. فقد وقع أجره على الله. Sa personn la, so rekonpans finn inkonb a Allah, vedir Allah inn ekrir pou li rekonpans. Vedir li gagn rekonpans konple. Li gagn rekonpans konple. Deziem sitiasion, kouma Allah pe rekonpans enn dimoun ki li pa finn resi gagn aksion. La, nou trouve, premie sitiasion, dimoun la, li pran tout le mezir posib pou li fer aksion, me li pa finn kapav. Par exanp, enn dimoun, li ramas larzan, ramase, ramase, li fini aste tiket pou li al fer Hajj. Kelke zour avan vol, dimoun la inn tom malad, li rant lopital. Enn dimoun inn fini ramas so larzan, dezane inn ramas larzan, li fini ekrir let pou dimann konze dan travay. Res de zour pou li pran avion pou li ale, li al tom malad, li al ospitalize, li rant dan lopital. Sa dimoun la, so rekonpans o konple kot Allah subhanahu wa taala. Sa dimoun la, so rekonpans o konple. Alor sa, enn sitiasion. Deziem sitiasion, enn dimoun, li fer lintansion fer enn bon aksion, me selman, kan inn ariv ler pou fer sa bon aksion la, li kit sa bon aksion la parski lokazion pou fer enn meyer aksion ki pli inportan inn prezant divan li. Alor, ki arive la? Enn dimoun, li fer lintansion pou fer enn bon aksion. Inn ariv ler pou fer laksion, ena enn lot aksion ki pli inportan inn prezant divan li. Li kit sa aksion la pou li fer sa aksion pli inportan la. Ki rekonpans ki li gagne? Alor, Sheikh Uthaymin, li dir, Allah pou donn li rekonpans de sa aksion ki pli inportan ki li finn fer la. Right? E Allah pou donn li rekonpans pou so lintansion pou sa lot aksion ki li ti pans pou fer avan la. Enn lexanp. Enn dimoun, li'nn ramas larzan, la nou dan mwa de avril, an me, an me plito. La nou dan mwa me, enn dimoun inn fini plan an zin, li pou al fer Oumra. Enn dimoun ki'nn fer Oumra plizier fwa, e li dir la, mo pou al fer enn Oumra ankor an zin. Alor, li'nn fini pran so bann provizion, so larzan inn fini pare pou aste so biye, lot, lot. Letan inn ariv an me la, avek konfinnman, tousa, li trouve ki ena bann dimoun ki pena travay, perdi travay, ena dimoun pena manze dan lakaz. Li dir, letan lemwa de zin pe vini pou li al fer Oumra, alor mem konfinnman inn leve, enn lexanp, konfinnman inn leve, inn fini koumans ena vol tou, me li pe trouve ki dan lasosiete ena bann dimoun pa pe kapav get lafami parski pena travay, inn perdi travay. Tel konpagni, tel konpagni, konpagni inn ferme, dimoun inn perdi travay. Alor sa dimoun la ki li fer, li dir, "Non, mo pa pou al fer oumra. Sa kas la, mo pou ed sa bann dimoun ki dan difikilte la." Parski oumra, li finn deza fer li. Li pou al fer enn lot oumra nafil ankor, li dir, "Non, mo pa pou al fer oumra, mo pou donn sa bann dimoun la sa larzan la." Vedir enn aksion pli inportan dan sa kontex la inn paret la. Vedir ed dimoun ki dan difikilte. Parski li enn devwar pou enn mizilman, li ed so frer. Alor, sa dimoun la, li'nn kit oumra pou li ed sa bann dimoun dan difikilte la. Kouma li pou gagn rekonpans? Ki rekonpans ki li pou gagne? Allah pou rekonpans li pou lefe ki li finn partaz sa larzan la avek bann dimoun ki dan difikilte finansier, e Allah pou donn li rekonpans pou so lintansion ki li ti fer pou li fer oumra. Allah pou donn li rekonpans pou sa lintansion de oumra la. Alor, sa se, vedir li pa perdi rekonpans de sa oumra la, Allah donn li rekonpans de so lintansion ki li finn fer pou oumra, e Allah rekonpans li pou sa aksion ki li'nn partaz, li ed bann dimoun dan povrete. E dan sa kontex la, sa aksion de ede lepov la, li ena plis valer ki sa oumra la. Alor, donk, dimoun la, li gagn, get kouma Allah Taala rekonpans li. Alor, sa se deziem sitiasion. E trwaziem sitiasion, se kot enn dimoun, li finn kit enn aksion, li finn kit enn aksion, e li, par exanp, li ti ena pou, dizon, li ti ena pou lir Koran apre namaz Asar. Kouma Sheikh Uthaymin explike, e dir enn dimoun ti ena, li so lexanp se koumsa, enn dimoun li ti ena pou fer salatul duha, ti ena pou fer sala bann nawafil, salatul duha ki sunna. Alor, enn dimoun finn vinn kot li. Alor, li finn sorti avek sa dimoun la, li finn al koze, li finn al pas enn letan avek sa dimoun la, enn kiksoz ki permisib, ki moubah. Alor, sa dimoun la, li pa pou gagn rekonpans, li pa pou gagn rekonpans, parski li finn kit sa aksion la. Li pa'nn fer laksion. Donk, li pa pou gagn rekonpans. Li finn kit sa aksion la pou enn kiksoz moubah, alor li pa pou ena rekonpans pou li. Me selman li pa pou ena pese natirelman, parski li ti pans pou fer enn aksion ki nawafil, alor li finn kit li, lakoz finn ena enn personn finn vini, li finn al koze avek li, li pa finn fer sa aksion la. Alor li finn zis negliz sa aksion la koumsa, alor sa dimoun la, li pa pou gagn rekonpans pou sa lintansion ki li finn fer la, parski li pa finn fer laksion mem. Alor sa se trwa sitiasion kot enn dimoun, li'nn fer lintansion, me li pa'nn fer laksion. Aster kan li'nn fer lintansion, li'nn fer laksion. Nou kapav dir se katriem sitiasion. Li'nn fer lintansion, trwa premie sitiasion, li'nn fer lintansion, li pa'nn fer laksion. Katriem sitiasion, li'nn fer lintansion e li finn fer laksion. Ki Leprofet dir, li finn pans pou fer enn aksion, wa in hamma biha fa amilaha. Enn dimoun inn pans pou fer enn aksion e li finn fer laksion. Katabahu Allahu azza wa jalla indahu ashara hasanat. Allah ekrir pou li 10 bon aksion. Allah rekonpans li pou 10 aksion, ila sab'imi'ati di'fin. E Allah li ogmant rekonpans la ziska 700. Ila ad'afin kathira, e li depas 700, li ale mem. Alor, ki vedir ki le minimum ki enn dimoun, kan li fer enn aksion, kan li fer lintansion pou fer enn aksion e li fer sa bon aksion la, sa Allah finn donn li garanti sa, 10, li pou gagn 10 fwa, koumsi 10 aksion li finn fer. Bazan lor verse de sa hadith la, natirelman, enn prev, e dan Koran osi, Allah dir sa, Allah Taala dir, "Man jaa bil hasana, falahu ashru amthaliha." Selwi ki finn fer enn hasana, enn bon aksion, li pou gagn 10 fwa. 10 fwa rekonpans de sa aksion la. Koumsi li fer 10 fwa sa aksion la. Hein, rekonpans de 10 bon aksion. Alor, sa se Allah Taala so fason li rekonpanse. Ou travay enn mwa, ou gagn lape 10 mwa. Sa Allah subhanahu wa taala so zenerozite. Sa seki li promet la. Imazine ou travay enn mwa, ou gagn lape 10 mwa. Hein? Enn mwa travay, dizon 20 000 roupi, ou gagn lape de 10 mwa, 200 000 ou gagne. Sa se Allah Taala so minimum ki li done sa. Subhanallah, get Allah Taala kouma li so trezor vast e kouma li kontan so bann serviter. Aster hadith la, li kontigne, li dir, li donn li 10 e li ogmant li ziska 700, 700 fwa. Miltipliye li par 700. E li kontigne ale mem. Alor, sa se ogmante, li ale ziska 700, e li kontign ogmante mem. Sa, li depann lor Allah, so mashia. Allah, se pou seli ki li oule. Allah, li ogmant, hein. 10 la pou tou dimoun seki finn fer bon aksion. Apre, ena so bann serviter ki Allah oule pou li donn li plis. Aster ena bann fakter ki fer enn dimoun so bann bon aksion kontigne depas 10, li ale mem. Li al ziska 700 e li depas 700, li ale mem. Ena bann fakter ki fer sa bann rekonpans la kontign miltipliye. Parmi ladan, se enn aksion ou fer li dan enn moman kot hadith, Koran finn dir ou ki sa moman la ena plis rekonpans. Par exanp, enn dimoun li fer enn bon aksion andeor Ramadan, oubien li fer enn bon aksion dan Ramadan. Mem aksion, me selman rekonpans dan Ramadan li plis. Sirtou ena hadith konsernan 10 zour de Dhul Hijja. Bon, depi 1er Dhul Hijja ziska 10 Dhul Hijja, sa bann aksion ki nou fer la, so rekonpans vreman, vreman enorm. Li miltipliye. Donk, dan sa moman de 10, dan 10 zour, de 10 premie zour de Dhul Hijja, sa, so rekonpans li ogmante. Donk, enn fakter ki fer aksion so valer ogmante, se dan moman, dan enn moman spesifik, sa aksion la, so valer li ogmante. Lot fakter ki fer enn aksion so valer ogmante, se plas, se lie ki ou fer sa aksion la. Par exanp, ou fer namaz dan masjid, kot ou, e ou fer namaz, mem namaz Zohar, ou fer kouma ou fer namaz Zohar dan masjid, samem namaz Zohar, si ou ti pou fer li dan Masjid Nabawi, dan Masjidul Haram, dan Makka, dan Baitul Muqaddas, dan Masjidul Aqsa, so rekonpans dan hadith li mansione li plis. Par exanp, dan Makka, li 100 000, li 100 000, 1000 dan Madina. Alor, ki vedir ki bann aksion, zot rekonpans, li miltipliye par rapor a lie ki ou fer sa aksion la. Enn lot fakter ki fer enn aksion li ogmante, li fer enn aksion so valer ogmante, se par rapor a lapersonn ki pe fer laksion. Ena enn hadith ki montre nou sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا أحسن أحدكم إسلامه، فكل حسنة يعملها تكتب له عشر أمثالها إلى 700." Selwi ki pe amelior so lislam, selwi ki kontinielman li pe improve, toulezour li pe aprann nouvo kiksoz, toulezour li pe fer zefor, li pe kraz so nafs, li pe amelior so lislam. Selwi ki pe, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا أحسن أحدكم إسلامه." Kan enn kelkenn parmi zot, li pe amelior so lislam, li pe parfer so lislam, dimoun la, li pe fer zefor, li pe ogmant so ibadat, li pe koriz so bann pese, li pe elwagn so bann pese, li pe koriz so bann move karakter. Sa dimoun la, sak bon aksion ki li fer, Allah ekrir 10 rekonpans e li kontigne ogmante ziska 700 fwa. Vedir, par rapor a selwi ki pe fer laksion. Selwi ki pe fer sa aksion la, li enn dimoun ki pe fer zefor pou li rapros li avek Allah. Alor sa, li fer so aksion gagn plis valer. Donk, nou trouve ki sa se explikasion pou sa parol kot Leprofet dir, selwi ki fer enn aksion, enn bon aksion, Allah ekrir 10 rekonpans, 10 hasana, rekonpans de 10 bon aksion, e li kontigne miltipliye ziska 700, e apartir 700, li kontigne mem ogmante. Alor, sa se kouma Allah Taala li rekonpans le serviter. Answit, "وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبه الله عنده حسنة كاملة." Selwi ki pans pou fer enn move aksion, answit li pa finn fer sa move aksion la, Allah ekrir pou li enn bon aksion. Selwi ki li finn pans pou fer enn move aksion, apre li pa finn fer sa move aksion la, alor sa dimoun la, li pou gagn rekonpans de enn bon aksion. Alor sa, nou bizin explike aster. Sa li pa pou tou, dan tou ka. Kifer? Parski ena bann lezot hadith ki donn plis explikasion konsernan enn dimoun ki kit enn move aksion. Li pans pou fer enn move aksion e li finn kit sa move aksion la. Enn dimoun ki li finn fer lintansion ferm, li finn fer, dan hadith la ki mansione, selwi ki pans pou fer enn move aksion, apre li kit sa move aksion la, li pou gagn rekonpans. Me pa dan tou sitiasion. Mo montre ou enn sitiasion, kouma Sheikh Uthaymin explike, kot non, Li fer lintansion pou fer enn move aksion, me li pa finn fer li, me selman li gagn pinision pou sa. Li ekrir pou li move aksion. Enn lexanp, enn dimoun, li pans pou fer enn move aksion. Li pran, li fer tou so zefor, determine pou fer move aksion. Me li pa'nn resi fer li. Enn lexanp, enn dimoun, Allah protez nou kont lepese, li pran so loto, li sorti pou li al dan diskotek, pou li al danse. Li pran so loto, li pe ale, zis avan li rant dan lakour diskotek, li fer aksidan. So loto kraze. Sa dimoun la, li pa'nn resi fer sa move aksion la, me li pou gagn pese, parski li fini fer aksion pou al fer sa move aksion. Li fini pran lemwayin e li determine pou al fer sa move aksion la. Me Allah pa finn oule qadar, finn ena destin finn rant an ze. Savedir, Allah Taala so qadar pa finn dekrete, li dekrete pou li fer aksidan, li pou gagn pese. Bazan lor kwa nou dir sa? Sheikh Uthaymin explike, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam mansione dan hadith, "إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار." Kan de mizilman inn zwenn avek zot lepe, zot sab, celui qui tue, le meurtrier, et la victime, les deux sont en enfer. Toulede rant dan lanfer. Bann sahaba trouv sa drol. Bann sahaba dir, "Be ya Rasulallah, sa dimoun ki'nn tie la, meurtriye la li, kriminel la li, nou konpran li pou rant dan lanfer, li'nn tie so frer mizilman. Me sa, selwi ki finn tie la, kifer li pou rant dan lanfer?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "كان حريصا على قتل صاحبه." Li osi li ti pe rod tie, parski toulede inn tir sab. Li osi li'nn pran lepe pou tape, me selman tala inn tap avan. Alor, li osi li pou rant dan lanfer. Parski si li ti gagn lokazion, li pa ti pou mank pou tape li. Donk, ki vedir ki kan enn dimoun li fer enn lintansion ferm e li pran bann mezir pou li fer laksion, move aksion la, li pa resi fer li, li pou gagn pese avek Allah subhanahu wa taala. Alor, sa se enn sitiasion kot, vedir nou pa pran hadith la literal, parski ena bann lezot hadith ki vinn explik li. Leprofet dir, selwi ki fer lintansion pou fer enn move aksion, answit li pa fer sa move aksion la, li pou gagn rekonpans. Atansion, li pa dan tou leka. Lakoz sa, get hadith. Si enn dimoun li zis lir sa hadith la, li pa konn sa lot hadith la, li pa pou kone, li pe panse ki dan tou sitiasion. Non, pa dan tou sitiasion. Akoz sa, bann savan, kan zot explik enn hadith, zot rasanble tou bann hadith ansam ki ena relasion avek sa issue la, ki sa hadith la pe koze, lerla zot explike. Zot pa get zis enn hadith, zot fer explikasion. Deziem sitiasion, enn dimoun li'nn kit enn move aksion. Enn dimoun, li'nn kit enn move aksion ki fer lakoz Allah. Se sa ki pe mean dan sa hadith la. Li gagn rekonpans de enn bon aksion. Enn dimoun, par exanp, li'nn pans pou fer enn move aksion. Alor, li'nn al fer Jumma, vandredi swar, ti ena enn move plan, vandredi swar. Enn lexanp, li'nn anvi al diskotek aswar, vandredi swar. Lintansion ferm. Fini aste so tiket pou rant dan diskotek tou. Depi lavans, fini met plan avek so bann kamarad. Jumma, inn al dan khoutba, inn al ekout khoutba, inn al namaz. Imam pe koz lor bann pese, imam pe koz lor jahannam. Alor sa dimoun la, kan li pe ekout khoutba, alor sa finn fer lefe lor so leker. Li finn koumans gagn, li finn mazinn Allah subhanahu wa taala, li finn koumans mazinn rezireksion, li finn koumans mazinn le jour du jugement. Alor li finn sanz so lintansion, dir non, mo pa pou fer sa. Mo pa pou fer sa aksion la, kanmem mo'nn fini aste biye la, mo pou bril biye la, mo pou zet li. Alor li pa finn fer sa aksion la, ki fer la? Lakoz Allah subhanahu wa taala. Alor sa dimoun la, Allah taala pou donn li rekonpans de enn bon aksion. Right? Li ekrir pou li enn bon aksion. Donk, sa montre nou enn dimoun ki li finn kit enn kiksoz lakoz Allah subhanahu wa taala. Ena enn lot sitiasion ki Sheikh Uthaymin mansione, enn dimoun zis pran so latet, enn panse inn vini, taler mo pou al fer tel move aksion. Li pa finn determine, sa inn pas, Shaitan fer enn waswasa dan so latet. Alor, li pa finn fer laksion. Li nek finn panse koumsa, li pa finn fer lintansion ferm, li panse pou al fer enn aksion, zis panse, li pa finn ena determinasion. Li dir, mo pou al fer tel pese, li zis panse koumsa. Apre, li finn bliye, li pa finn fer laksion. Li pa finn fer laksion, alor sa dimoun la pou li, Allah pa pou pini li. Ni li pou gagn rekonpans, ni Allah pou pini li. Alor sa, Allah subhanahu wa taala, so fason ki li rekonpans dimoun, sa hadith la pe montre nou kouma Allah taala li rekonpans so bann serviter. Nou trouve enn dimoun, hein, aster Leprofet dernie, dan dernie bout de sa hadith la, li dir, "In hamma biha", li pans pou fer enn move aksion, "fa amilaha", e li finn fer enn move aksion. Enn dimoun, li pans pou fer enn move aksion, apre kan inn ariv ler pou fer laksion, li finn fer sa move aksion la, ki Allah ekrir, "Katabaha Allahu sayyi'atan wahida." Allah ekrir pou li enn move aksion. Allah subhanahu wa ta'ala ekrir pou li enn move aksion. Donk, Allah Ta'ala, li ena boukou raham lor so serviter. Okontrer, ena enn hadith ki mansione, kot sa de anz ki ekrir bon aksion, move aksion la, zot koze, zot dir koumsa, "Atann enn ti moman, pa bizin ekrir, li pou dimann pardon la." Li fini fer move aksion la, li dir, "Non, be atann enn ti moman, li pou dimann pardon la, pa ekrir." Donk, pou montre nou ki kouma Allah Ta'ala dan so zistis, dan so zenerozite, kouma li ekrir aksion pou bann serviter. E sa ki dan hadith, dan Sahih al-Bukhari, hadith Qudsi, oubien dan hadith Qudsi osi mansione, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah Ta'ala finn dir, "Inna rahmati ghalabat ghadabi", oubien "sabaqat ghadabi". Mo rahmat inn depas mo koler. E dan Koran, Allah dir, "Kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma." Soura An'am. Allah inn ekrir lor limem ar-rahma. Allah vedir, li finn ekrir lor limem ar-rahma, vedir li azir avek so serviter avek rahma. Allah Ta'ala, fason ki li rekonpans nou. Donk, vwala, frer e ser an Islam, sa hadith la montre nou Allah Ta'ala so sifat de Karim, selwi ki nob. Allah Ta'ala, li nob, li zenere. Li pa kontan kan le serviter fer enn bon aksion, Allah li shakour, Allah li rekonpans sa serviter la boukou. Kan li fer enn move aksion, Allah ekrir enn sel move aksion. E Allah Ta'ala, li touzour At-Tawwab, li aksepte le repantir. Donk, get kouma Allah Ta'ala, li fer kont de serviter. Li pa parey kouma ninport kisannla, enn dimoun ki pou, ou fer enn travay pou li, li pou pey ou, alor li pou gete ki travay ou fer, ki travay ki ou pa finn fer. Okontrer, li kapav diminie lapey tou, si ena kiksoz pa finn fer avek perfeksion. Me par kont, Allah subhanahu wa ta'ala, non. Donk, Allah Ta'ala, li Karim, Allah Ta'ala, li zenere, Allah, li nob, Allah Ta'ala, li kontan, li rekonpanse san konte. Donk, ki Allah Ta'ala, li fer nou touzour et ankouraze pou fer bann bon aksion kan nou panse kouma Allah Ta'ala, li miltipliye nou bann, sirtou dan Ramadan. Nou ena lokazion pou fer boukou bann bonn zev kot Allah Ta'ala li rekonpanse. E sirtou, get kouma, par exanp, siyam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, hadith Qudsi, sak aksion de zanfan, tou bann aksion de zanfan Adam pou li, exsepte siyam, illa siyam, fa ana ajzi bih, fa innahu li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, tou aksion de zanfan Adam pou li, exsepte siyam, sa pou mwa sa. E se mwa ki pou rekonpans siyam. Vedir tou bann aksion ki ou fer, Allah mem ki pou rekonpanse. Ki vedir sa expresion ki Allah finn servi la? Allah mem ki pou rekonpans nou. Me selman, bann aksion ki nou fer, ot ki siyam, dimoun trouve. Me par kont, siyam, Allah dir, sa se pou mwa sa. Personn pa trouve ou pe gard roza. Apar si ou dir dimoun. Me enn dimoun li pe gard roza, li saim, personn pa trouve. Enn aksion ki ena sinserite ladan. Allah dir, sa aksion la pou mwa sa, e mwa ki pou rekonpans sa. Imazine aster, frer e ser an Islam, ki kalite Allah Ta'ala pou rekonpans siyam. Parski li pe dir, li fini dir nou la, li rekonpanse 10, minimem li donn 10, li a monte ziska 700, e pran 700, li kontign monte mem li. Aster, sa li fini dir sa, aster li pe dir, sa sawm la, sa roza la, mo banda, sa ki to pe garde la, mwa ki pou rekonpans twa sa. Se mwa ki pou rekonpans twa. Alor, imazine, frer e ser an Islam, ki kalite rekonpans ena dan siyam. Ki kalite aksion kouma Allah Ta'ala kontan sa aksion la. Personn pa pe trouve ou pe gard roza. Si ou pa gard roza, ki Allah kone? Personn pa pou kone. Ou pe gard sa lakoz Allah. E Allah pe promet ou, mwa ki pou rekonpans twa, mo banda. Vedir ki fale pa nou gat sa siyam la. Kontrol nou regar, kontrol nou lalang, kontrol nou bann aksion. Pa zis res san manze, san bwar. E dayer la, enn diziem, enn 10 roza inn traverse, enn tier Ramadan inn traverse. Donk, prezerv sa siyam la. Hein? Pa les li perdi so valer dan regar Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lasante, ki li gard nou an bonn sante, donn nou kouraz. Get, nou trouv enn lot hadith. Idha ahsana, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha ahsana ahadukum islamahu." Kan enn parmi zot, li amelior so lislam. La, nou koumans gard roza dan Ramadan depi premie zour Ramadan la. Vedir, Nou pe gagn training, nou pe gagn plis kontrol lor nou nefs, nou pe elwagn bann pese. Hein, tank nou pe gard roza, premie zour, deziem zour, kontrol lor nou lam, lor nou lalang, lor nou lizie, lor nou zorey, nou pe gagn li plis la, parski nou pe train la. Alor, nou lislam pe ameliore la. E nou pe fer zefor pou pa koz bann move koze. Nou pe fer zefor pou kontrol nou regar. Nou pe fer zefor pou nou pa perdi nou letan dan bann kiksoz initil. Nou pe fer sa zefor la, la. Nou gard lespwar ki sa hadith la aplike pou nou. Sa hadith ki mo ti mansione taler la, "إذا أحسن أحدكم إسلامه", kan enn parmi zot li pe amelior so lislam, "فكل حسنة يعملها تكتب له عشر أمثالها." Selwi ki pe amelior so lislam, so din dan li, li pe fer zefor, pe ameliore, pe ogmant so tilawat, pe ogmant so bann nawafil, pe konsantre plis dan namaz, pe lir pli boukou azkar, pe mazinn Allah pli boukou, pe fer tilawat pli boukou, li pe ogmante. Hein, li pe train, hein. Parey kouma enn dimoun, li koumans fer lantrennman, li kapav galoup enn tour Champ de Mars. Galoupe, galoupe, pandan enn mwa li fer sa, lor deziem mwa. Enn tour la tro tigit pou li sa, li koumans vinn fer de tour enn sel kout. Ale, ale, li pe fer trwa tour, vedir li gagn plis lafors, be Ramadan la nou training sa. Sa pe ogmant nou iman, ogmant nou iman, e nou pe kontrol, pardon, nou pe elwagn nou bann pese, nou pe diminie nou pese. Alor, ki Leprofet dir, selwi ki pe amelior so lislam, "كل حسنة يعملها تكتب له بعشر أمثالها." Selwi ki pe amelior so din, sak aksion ki li fer, Allah ekrir 10 rekonpans pou sak aksion, "إلى سبعمائة ضعف", ziska li ogmante ziska 700. Alor, sa se, get kouma Ramadan enn lokazion pou nou amelior nou lislam. Donk, ki Allah Taala donn nou istiqama, ladrwatir. Allah fer nou tini ferm lor sa drwa semin la. Ki Allah Taala li fer nou servi sak minit, sak segonn. Enn tier Ramadan inn fini traverse. Enn tier Ramadan inn fini traverse. Ki Allah Taala ogmant nou sinserite. Allah Taala protez nou kont riya. Allah Taala fer nou ogmant nou bann aksion. Ki Allah Taala fer nou fer plis zefor. Allah donn nou lafors, lasante pou ogmant nou bann tilawat al-Quran. Allah Taala fer nou rapel li. "اللهم أعني على ذكرك." O Allah, ed mwa pou pans twa. Parski nou, nou oubliye Allah, nou. Dwa ki Leprofet ti pe fer apre namaz, "اللهم أعني على ذكرك." O Allah, ed mwa pou pans twa. "وشكرك." O Allah, ed mwa pou remersie twa. Fer mwa, o Allah, fer mwa rapel to bann faver ki to'nn fer lor mwa. O Allah, fer mwa rapel to bann faver ki to finn fer lor mwa. Pa fer mwa bliye sa bann faver la. "اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك." O Allah, ed mwa pou fer zoli ibadat pou twa. O Allah, ed mwa, ya Allah, san twa, mo pa pou kapav fer ibadat pou twa. O Allah, mo ibadat, mo lespri pou perdi dan namaz mwa, parski mo lespri feb, mo pa pou kapav konsantre, se twa, mo pe sers ed avek twa la, ya Rab. Mo pe demann avek twa pou to fer mwa vinn parmi bann khashi'in, bann ki ena khushu dan namaz, bann ki ena khushu dan zot swalat. Alor, se dwa kan nou demande, se pa zis pou bann kiksoz, bann kiksoz, "O Allah, donn mwa lakaz, o Allah, donn mwa." Nou bizin demann dunya osi, pena dout. "O Allah, hein, fasilit mo rozi, o Allah." Wi, me selman din sirtou. "O Allah, اللهم آت نفسي، اللهم آت نفوسنا تقواها." Parmi bann dwa di Profet sallallahu alayhi wa sallam, "اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها." O Allah, akord a mo lam so taqwa. O Allah, akord a mo lam so taqwa. E met lapiete dan sa lam la, dan sa leker la. "وزكها", o Allah, pirifie sa lam la. "أنت خير من زكاها." Tomem ki kapav plis pirifie sa lam la, tir sa bann defo la dan mwa. "أنت وليها", o Allah, twa to wali, to responsab de mo lam, to gardien, wali, protekter de sa lam la, de sa leker la, de sa iman la. "أنت وليها. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها." Twa to protekter de sa leker la, de sa lam la. Donk, nou dir Allah Taala, demann Allah Taala dwa ki li pirifie nou leker. O Allah, akord nou lapiete. O Allah, fer sa siyam la amenn taqwa dan nou leker. O Allah, fer siyam rapros nou avek twa. O Allah, donn nou konsantrasion dan swalat ki nou fer. O Allah, donn nou lokazion pou medit lor to Koran kan nou pe lir to Koran. O Allah, fer nou amelior nou lektir de Koran. O Allah, fer nou pronons bann let de to Koran, donn sak let so haq. Alor, sa bann dwa la ki nou bizin dimann avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou pran depi dan Allah Ta'ala so trezor. E Allah li kontan. Kan nou pe fer dwa avek Allah, Allah li extra kontan. Kan nou dimann avek li, Allah li kontan. Subhanallah, kalite Rab nou ena. Hein, kan nou pa dimann li, li ankoler. Kan nou pa dimann li, li ankoler avek nou. Kan nou dimann li, li kontan. Kontrer avek lakreasion, kontrer avek bann insan. Donk, sa se Allah subhanahu wa ta'ala. Fale pa ki nou bliye Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah Ta'ala fer nou rapel li touletan. Ki Allah Ta'ala fer nou fer bann bon aksion e elwagn bann pese. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.